Sirkuit Mandalika di Lombok, NTB telah resmi diresmikan sebagai tuan rumah Asian Talent Cup pada 12-14 November dan World Superbike pada 19-21 November 2021. Pertamina Mandalika International Street Circuit bakal menggelar balap motor bergengsi dunia Motogp dalam tajuk Grand Prix Indonesia 2022. Agar semua dapat berjalan dengan sesuai rencana, Mandalika harus dinyatakan harus lolos homologasi. Secara sederhana adalah sirkuit layak pakai terutama trek dan kondisi secara keseluruhan. FHM nantinya tak hanya mengecek aspal dan run-off area dan grime, tapi juga memeriksa fasilitas pendukung Mandalika, mulai dari medical center, pit building, race control room, hingga marshal yang akan